إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Petet kouma nou'nn remarke, nou'nn deza fini sanz lane dan nou kalandriye islamik. Nou'nn rant dan lemwa Muharram, se le premie mwa dan nou kalandriye islamik. Nou'nn terminn lemwa par mwa ki apel Dhul Hijja, ki dan limem, li deza enn mwa sakre. Nou rant dan lane answit, nou koumans par lemwa de Muharram, ki dan limem ankor, li enn mwa sakre. Parmi kat mwa sakre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan kalandriye islamik, kouma li mansione dan Koran, ladan ena kat ki sakre, li terminn avek enn mwa sakre, li koumans avek enn mwa sakre. Nou pe koz komansman enn nouvo lane. Savedir nou fek terminn enn lane ki'nn traverse. Me nou pou remarke ki, konpare a bann lezot din, a bann lezot fason de panse, a bann lezot sistem, Lislam li enn din ki ansegne par Allah subhanahu wa ta'ala, fason ki li terminn so kalandriye e fason ki li koumanse, li diferan. Pena nanye de gaspiyaz, pena nanye de invante. Seki ena, se zis seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn ansegn nou de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lemwa de Dhul Hijja, nou gagn sa gran ibadat ki apel Hajj, pilie de Lislam. Enn mwa kot pena pou fer tam-tam, pena pou fer depans, pena pou, on va dire, perdi ou dignite imin, nanye. Enn mwa kot nou trouv so bann valer dan so bann zour ki li ti ena ladan. Enn rahmat depi Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki konn valer, li benefisie. Nou koumans enn nouvo mwa, enn nouvo lane, koumans par lemwa de Muharram, enn mwa sakre ankor ki apel Hurum. La osi, pena bann ve ipokrit. Dayer, personn pa'nn dir mwa, mem mo pa'nn dir personn, bann ve ipokrit. Pena pou vinn dir sipa, mo espere sa lane la meyer pou twa. Parski pa lane ki bizin meyer, se insan ki bizin meyer. Si mo dir lane meyer pou twa, vedir nou pe demann enn sanzman dan lane. Lane avan pa ti bon pou twa, sa lane la vinn meyer. Lane la, li res parey li. Se insan la ki bizin sanze. Se insan ki bizin vinn meyer. Zame nou pou dir koumsa, mo espere ki to vinn enn meyer insan dan sa lane la. Pa dir, nou pa mazine mem sa. Me la, de le depar, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou pe koumans enn nouvo lane, O Allah subhanahu wa ta'ala, fer mwa vinn parmi bann meyer insan. Fer mwa vinn parmi bann insan ki pou obeir twa. Fer mwa vinn parmi to bann serviter ki pou kit dezobeisans. Parski a sak fwa ki mo pe rant dan enn nouvo lane, savedir mo destinasion, mo dele pe aprose, mo lamor pe aprose. Ninport ki ler li pou prezan devan mwa. Osi lontan ki sak segonn ki Allah subhanahu wa ta'ala pe akord mwa, sak lertan ki li pe akord mwa, sak zour ki li pe akord mwa, sak mwa, sak semenn, sak mwa, sak lane ki li pe akord mwa, li pe akord mwa enn dele pou mo retourn ver li, pou mo sanze mwa. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki linn gard nou anvi. Nou ankor la. Nou ankor pe respire. Nou ankor ena lavi. Nou ankor pe azir. Me nou bizin koumans pran bann desizion. Ki mo pe prepare pou mo demin? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem dir nou, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ki enn parmi zot, enn insan, gete ki linn prepare pou demin. Demin, se pa demin samdi sa. Demin se Yawmul Akhira. Demin se kan li ena pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, li ena pou al rann kont konsernan lavi ki li amene lor sa later la. Ma qaddamat, ki linn prepare, ki mo'nn amenn delavan. Lefe ki nou koz kalandriye islamik, li bon ki nou kone le kalandriye islamik, li koumans apartir levennman de Hijra ki nou apel lemigrasion. Lakoz samem, dan nou kalandriye islamik, mete tel lane Hijri. Kifer kan li mansionn tel lane Hijri, vedir li koumans apartir lane ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijra. Savedir li rant dan Madina. Avan Hijri, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena 13 bann ane ki linn fer dan Makka. Lakoz samem, kan nou pou koz bann evennman, nou pou dir, sa sete enn evennman avan Hijra. Enn evennman avan Hijra, li pou dan Makka. Bann evennman apre Hijra, Hijri, savedir apre ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa traze kot linn kit Makka definitivman, linn al ver Madina. Samem ki nou dir Hijra. Li bon ki nou rapel nou souvan konsernan azordi, alhamdulillah, mo parmi sa kominote de bann individi ki ena iman. Kouma toultan nou dir, nou gagn iman la lor plato. Mem lor plato ki nou gagn li, finn ena bann evennman ki inn traverse. Ki si sa bann evennman la pa ti travers koumsa, noumem nou pa ti pou la zordi. Nou pa ti pou dan plas ki nou ete azordi. Parey kouma Nouh alayhis salam, letan li dimann Allah, "O Allah, fini bann kafir." Parski si to les zot viv, zot pou met zis bann kafir mem, zot pou fer bann la ki pou pran nesans. Pa pou ena bon dimoun lor later. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lager pou Badar, li lev so lame lao, li dimann, li fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li lev so lame ziska sa inn paret. Li dir, "O Allah, azordi si nou pa fer viktwar, lan tu'bad abada. Personn pa pou fer to ibadat." Sa ti group dimoun ki pe al lager dan batay de Badar la, se bann la ki bizin fer viktwar, afin ki la ilaha illallah kontign proklame lor later. Ki nou pe rod fer mansion? finn ena zefor, finn ena enn lalit. Kan nou koz hijra, nou zis dir, wi, savedir, letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kit Makka, inn al Madina. Samem tou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li proteze par Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn kikenn fer enn konplo kont li, Allah subhanahu wa ta'ala fer li kone. Pena nanye ki bannla vinn demann li, li reponn toutswit, exsepte li atann ki Allah subhanahu wa ta'ala inform li, lerla li dir fer sa, fer sa. Me sa profet la, sa kantite ed Allah li gagne la. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir li fer hijra, limem personelman, parski ti deza ena, fini ena hijra avan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti deza anvway enn group bann mizilman. E nou bizin poz nou lakestion, be kifer inn fer hijra? Kifer inn bizin fer hijra? Bann premie mizilman ti al dan Letiopi. Answit, avan ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Madina, li ti anvway ankor bann lezot pou al Madina. Ki rezon? Parski dan Makka, zot ti pe sibir persekision. Dan Makka, zot pa ti lib. Dan Makka, zot pa ti ena lotorite. Tou kiksoz, o debi mem, ti bizin fer an kasiet. Enn profet ki'nn vini, ki ena led Allah subhanahu wa ta'ala avek li, kan li pe fer so dawa, o debi li koumans par kasiet. Li fer so dawa, pa kouma, on va dire, enn gran nwar. Li pa dir, "Mwa, mo ena ed Allah avek mwa, fer saki zot anvi." Non. Li pran tou prekosion ki bizin. Li pa'nn les so bann ki'nn aksepte so mesaz, li pa'nn les zot fer, met zot prop lavi an danze lakoz sa kalima la. Abu Zar, parmi bann tribi Al-Ghifar. Sa tribi la, li rekoni par bann meyer voler karavann sa. Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zwenn Abu Zar ki'nn vinn zwenn li, li'nn vinn rod leprofet li, parski li'nn tann dir ki ena enn profet, li'nn vini apel Muhammad, li dan Makka la. Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Min ayna anta?" Twa kisannla twa, depi kot sa? Ana min Abu Zar min Ghifar. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam riye, li fer enn sourir, li dir, "Allah gid selwi ki li anvi." Letan Abu Zar anbras Lislam, li aksepte Lislam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Li dir, "Ya Rasoulallah, eski mo al proklam sa shahada la dan Kaaba?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Non, pa fer sa. Res trankil, pa al met to lavi an danze. Prekosion." Nou, avek enn tigit iman, nou panse nou enn terib. Nou panse nou kapav fer fas avek Shaytan, nou. Nou panse nou kapav al dan ninport ki plas. Nou panse nou kapav res dan ninport ki lanvironnman, pa pou fer mwa nanye. Non. Lakoz samem nou devie. Nou pa pran bann prekosion neseser kont nou lennmi. Finalman, Abu Zar, li ti inpe teti, li'nn ale, li'nn al dan Kaaba, li'nn al pronons shahada, bann inn bat li. Li releve, li reprononse, bann inn bat li. Ziska Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Retourn dan to landrwa, pli tar to vini. Retourn dan to plas." Me li ti fer zot pran prekosion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan li fer sa hijra la, konn listwar nou profet, konn lalit ki li'nn amene lakoz nou. An pasan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so dernie moman, avan li mor, li ti dir enn group dimoun, parmi ti ena Abbas, ti ena Ali radiallahu anhu, tousala, li anvi al rann enn vizit so bann frer ki'nn mor lor san de batay de Uhud. Bann la finn amenn li, li al fer ziarat, apre letan li retourne, li pe plore. Bann la dir li, "Be kifer to pe plore, ya Rasoulallah? To ti anvi vinn la, nou'nn amenn twa, to'nn fer dwa pou zot. Abe an semin retour, kifer to pe plore?" Tann bien ki li dir, mo krwar mo'nn deza dir sa. Me li bon ki souvan nou rapel nou de sa. Li dir, "Mo ti anvi zwenn mo bann frer." Bann sahaba ki otour de li dir, "Ya Rasoulallah, nou pa to bann frer?" Li dir, "Non, zot, zot mo bann konpagnon. Antum ashabi. Mo bann frer, se bann ki'nn amenn iman lor mwa san ki zot inn trouv mwa. Se nou sa." Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "Mo anvi zwenn mo bann frer." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anvi zwenn nou. Mo anvi zwenn li, mwa. Mo pa pou kapav zwenn li fizikman, me mo zwenn li par lansegnman ki li'nn kite pou mwa. Mo pans parey kouma li kan mo swiv so lansegnman ki li'nn kite. Mo azir parey kouma li kan mo swiv lansegnman ki li'nn kite. Mo pou amenn mem lalit ki li'nn amene kan mo swiv lansegnman ki li'nn kite. E enn lansegnman ki mo bizin res avek li 24 er tan sa. Parski li'nn vinn la pou ansegn nou sak segonn ki nou ena pou viv. Li'nn vinn la pou ansegn nou kouma pou viv sa. Sa bann segonn ki nou ena pou viv la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer hijra. Li ena pou kit Makka, li al Madina. Kifer? Larezon, pou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Pou gagn liberte pou proklam grander Allah subhanahu wa ta'ala. Pou gagn liberte pou aplik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. E pou vinn mazorite. Li fini travay enn group dimoun dan Madina ki dispoze pou resevwar li, pa zis resevwar li, pou akord li sekirite. Travay la, li ti pe fer kan ti ena Hajj, Hajj toultan ti existe. Kan ena Hajj, li ale, li al zwenn bann ki deza aksepte Lislam, vinn ver li, ziska dernie ler zot pran enn langazman pou protez li. Abbas vinn avek li pou zwenn bann ki sort depi Madina. Abbas dir koumsa, li pa ankor vinn mizilman. Abbas, radiallahu anhu, pa ankor vinn mizilman, so tchatcha sa. Li dir, la, li isi, nou, so fami, nou pe protez li, nou ankor kapav kontign protez li. Eski zot dispoze pou donn li proteksion ki li merite? Sinon, aster la mem zot renonse, zot les li la. Bann ki ti vini dir non, nou pou akord sekirite. Sa bann Ansar. Sa apel zot bann Ansar. Bann ki'nn ed Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki'nn kit Makka inn ale, apel zot bann Muhajiroun, bann ki'nn fer hijra. E sa hijra la kifer zot fer? Pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou koz hijra, sete enn moman kit enn plas pou al enn lot plas, afin ki gagn liberte pou pratik din Allah subhanahu wa ta'ala, pou gagn liberte pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pou gagn liberte pou propaz parol Allah subhanahu wa ta'ala. Sa profet la, letan li ena pou fer hijra, leson ki nou pou tire dan hijra la, mwa momem, mo bizin pa pran mwa pou enn terib, ki mwa mo kapav fer fas avek shaytan, mwa, mo pou fer tou kiksoz ouvertman. Oubien, non, mwa mo deza finn fini lir shahada, vedir mo pou korek mwa, mo bizin nek krwaz mo lebra. Non. Leson ki nou pou tire dan hijra, zefor. Zefor imin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avan li fer hijra, kouma raporte par Aisha radiallahu anha, ki ti ankor tipti, li dir, savedir ti dan aswar, li, enn kikenn finn dir ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe vini kot sa, li pe vinn kot Abu Bakr, dan so lakaz. Aisha se so tifi. Li dir sete enn ler ki pa abitiel, enn ler ki, ou a dire, enn dimoun pa vinn zwenn enn lot dimoun sa ler la. Savedir ti dan aswar. Linn kouver so latet, li pe vini, profet Allah subhanahu wa ta'ala sa. Prekosion ki li pe pran, ou kone kifer li pe fer sa la? Si nou lir listwar, nou pou kone. Parski bannla finn met so latet a pri. Savedir bannla pe fini pran desizion. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan sa ayat la ki swiv, "Wa makaru wa makara Allah." Bannla pe fer zot konplo. Ki konplo? Zot inn reyni avek Iblis ansam pou touy Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir, "Wa makara Allah." Allah osi ena so plan. "Wallahu khairul makirin." Allah so plan meyer. E finalman, Allah subhanahu wa ta'ala montre Allah so plan meyer. Bann inn fini pran desizion pou touy Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn fini met de kote tou bann obstak ki kapav anpes zot. Parski si enn kikenn pou touy Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so tribi, so fami pou vinn, pou dimann ranson, pou rod vanzans. Bannla finn met tou obstak deor pou ki, on va dire, zot realiz zot lobzektif. Touy Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li ti kapav sorti, "Mo enn profet, mwa, Allah pou akord mwa sekirite." Li sorti aswar, personn pa trouv li. Li al kot Abu Bakr radiyallahu anhu. Kouma li rant kot li, li dir li, "Fer tou dimoun ki la ale. Mo bizin zis to tousel la." Li dan lakaz Abu Bakr. E dan lakaz Abu Bakr, pa pou ena ot ki so fami. Abu Bakr dir li, "Ha, isi ena tou to bann dimoun mem. Tou to bann dimoun mem ki la la. Savedir tou mizilman ki la la." Lerla li dir, "Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lord pou fer hijra, pou kit Makka pou al Madina." Li atann lord Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pratik sa dinn la, li finn montre nou. Li pa'nn kit zefor imin. Li pa'nn fer, ena bann ka eksepsion, me zeneralman, kan bizin, li montre led Allah subhanahu wa ta'ala. Me sinon, Allah subhanahu wa ta'ala limem inn fer kiksoz la koumsa, afin ki nou tir leson, nou mizilman, ki anvi, on va dire, pler Allah subhanahu wa ta'ala. Nou anvi viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ena zefor pou fer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Answit, sa hijra la kouma inn fer? Abu Bakr dir, "Mo kapav akonpagn twa, o mesaze d'Allah?" Li dir li, "Wi." Li'nn pran li avek Abu Bakr. Li'nn pran enn trwaziem dimoun ki enn gid. Sa gid la pa ti enn mizilman. Selwi ki pou gid zot dan semin pou al Madina, pou gid zot lesemin pou al Madina, li pa ti enn mizilman. Me Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena konfians dan li. Ti kone li pa pou trair. Li pa pou trair li. Prekosion ki leprofet inn pran. Letan li fer sa traze la, li fer li an kasiet. Dan lagrot, Abu Bakr pe gagn traka parski bann la inn fini kone. Avan sa, bann la inn fini deside pou sa lanwit la. Samem lanwit ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou fer hijra. Sa lanwit la, zot inn swazir 11 dimoun de tou bann tribi ki ena. Koumsa, tou tribi inn partisip ladan. Kisannla pou lev kont so prosin? E lafami di profet pa pou kapav lev kont tou bann tribi. Dan lanwit, zot pou al kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, zot pou asasinn li dan lanwit alor ki li pe dormi. Dan lanwit kot tou dimoun pe dormi. Zot inn fer li, zot inn prezan, me Allah subhanahu wa ta'ala inn fini inform so profet li. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pran Ali, li met dan so plas. Letan inn ariv ler pou sorti, pou li ale li, li'nn sort divan zot tou. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa makaru wa makara Allah, wallahu khairul makirin." Allah subhanahu wa ta'ala inn fer bann la, zot inn gagn somey, inn fer enn kiksoz anvlop zot, zot inn gagn somey, zot pa konn nanye, exsepte kan zot inn leve, enn kikenn vinn dir zot, le mesaze d'Allah pa la. Letan zot trouv andan enn kikenn, zot panse ki Leprofet, sa, zot rantre, zot trouv Ali, radiyallahu anhu. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pran bann prekosion. Letan li fer sa traze la si, li pran bann prekosion, li kasiet, li pa sorti pou bann la pa trouv li. Li res dan lagrot pandan de, trwa zour. Li servi stratezi pou ariv laba sin e sof, e li ariv laba sin e sof. Li zwenn bann tribi. Li gagn konversasion avek zot, ziska li rant dan Madina, kot bann mizilman e bann abitan Madina pe atann li. Nou konn tre bien letan li rantre, bann inn bien kontan. Premie kiksoz ki li fer, aprann nou listwar, kan nou koz hijra. Letan li rant dan Madina, premie kiksoz ki li konstrir, masjid. A tel pwin ki bann ki, kan ou dir, ti res dan Makka, letan zot pe rant dan Madina, zot tann dir ena enn masjid aster pou fer swalat. Masjid? Me dan Makka pa ti ena sa. Makka kot zot ti pe fer swalat? Makka kot ti ena swalat jamaat? Avan li fer hijra, li fer mi'raj, li gagn kado swalat. Me ti ena swalat, pa swalat faraz. Pena plas, pena masjid. La li gagn masjid etabli. Gagn masjid pou fer swalat. Answit, li'nn fer, li'nn met lakorite, enn ant bann tribi ki ti ena rivalite ant zot. Deziem, konsernan sa bann ki'nn kit Makka, inn vinn Madina, e bann abitan Madina, bann Ansar, bann ki'nn ed Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li fer zot vinn ukhuwa, li fer zot vinn frer. Li inklir fraternite parmi zot. Nou konn tre bien, a tel pwin ki enn dir koumsa, mo ena de madam, mo vinn frer avek twa, mo divors avek enn, marye ar li. Lot la dir li non. Oubien so dibien si li partaz avek li, dir li non. Zis montre mwa kot bazar ete. Mo al travay, mo al rod mo lavi. De le depar, sa ukhuwa la ti fini vinn, bann la ti koumans realiz li. Li'nn konstrir enn masjid, li'nn fer bann la viv kom frer. E sa finn reste. Ti ena bann tribi, Khaws, Khazraj, ti ena bel rivalite ant zot. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rant dan Madina, avan li rant dan Madina mem, bann la inn fini vinn frer, sakenn inn met so diverzans de kote. Sa se le moman nou rapel nou de levennman hijra. Nou anvi konpran hijra ki vedir ankor. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki trouv dan Bukhari, dan premie sapit mem, "Innamal a'malu bin niyya." Sertennman, bann aksion, li pou zize dapre lintansion. "Wa li kulli mri'in ma nawa." E sak dimoun pou gagn seki lintansion ki li fer. Get ki li dir. Li pou donn lexanp la. "Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi." Selwi ki so hijra ti pou ver Allah ek so profet, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Samem so hijra ete ver Allah ek so profet. Selwi ki so hijra ti pou dunya yusibuha, pou li gagn dunya, aw imra'atin yatazawwajuha, oubien enn madam pou li marye, so hijra se samem. Hijra, dan enn mo sinp, vedir abandon. Kit enn kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Muddathir ki li dir avek so profet, "War rujza fahjur." War rujza, rujz vedir pese e li vedir osi bann idol. War rujza fahjur. Sa bann kiksoz la, pese, idol, abandonn zot. Nou, letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer lakonket Makka, letan li rant dan Makka, li fer viktwar san vers enn gout disan. Lerla mem ki li dir, pena hijra pou fer mintnan. Avan ti bizin kit Makka pou al Madina pou viv din, pou pratik din, parski ti ena persekision dan Makka. Letan zot fer viktwar, savedir zot gagn kontrol lor Makka. Pena pou kit Makka, aster pratik din la mem. Pena hijra pou fer. Nou la la, pou nou pratik din, pou nou fer sink fwa swalat, pou nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin fer hijra, ena kit hijra ki nou bizin fer? Kot nou pou ale? Sa hijra la, nou pena pou fer. Ki hijra ki nou ena pou fer? Nou hijra, se kit dezobeisans. Wa rujza fahjur, kit bann pese. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann premie revelasion ki li revel a so profet, Ya ayyuhal muddaththir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa rujza fahjur. Kit bann pese. Lefe nou pe koumans enn nouvo lane, nou pena hijra pou fer nou. Exsepte nou hijra, se kit bann pese. Kan nou kit bann pese, lerla nou leker pou kapav asimil seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Lerla swalat pou vinn fasil. Swalat pou vinn enn kiksoz ki nou konpran kifer bizin fer li, nou pou rod fer li. Me si nou fer swalat, si nou pe rod pratik din ansam avek pese, sa pese la pou vinn enn anpesman. Sa pese la, li pa pou kre enn trankilite dan nou. Sa pese la, toultan li pou fer nou gagn traka. Sa pese la, li pou fer nou pans Allah subhanahu wa ta'ala otreman. Letan mo pou anvi lev mo lame ver Allah subhanahu wa ta'ala, mwa mem mo pou kapav, seytan pou fer mwa panse, ki to pe lev to lame, taler to pou al zwe lotri taler, aster to pe lev lame, to pe dimann Allah tel zafer, kot to pou gagne? Mo mem mo koumans perdi konfians. Kifer? Par pese ki mo fer. Kan mo kit pese, mo evit pese, mo demann a Allah subhanahu wa ta'ala avek tou konfians, avek tou sinserite. Parski Allah subhanahu wa ta'ala napa koz manti. Li'nn dir, selwi ki fer enn pa ver li, li fer 10 pa ver li. Selwi ki vinn an marsan ver li, galoupe Allah subhanahu wa ta'ala vinn ver li. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn sa dan enn hadis qudsi. Allah napa koz manti. Wa man asdaqu minallahi qila. Kisannla ki koz pli vre ki Allah subhanahu wa ta'ala? Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou pe koumans nouvo lane, nou pran desizion pou sanz noumem. Avan ki lafin lane vini, nou rant dan lot lane ankor, koumans pran bann desizion. O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou omwin fer enn de tilawat Quran konplet. Mo pa pou atann Ramadan. Met sa bann lobzektif la delavan. O Allah, mo pou lir to Quran tigit tigit avek konpreansion, parski Quran ki pou gid nou. Lot soz apar Quran, nou pa pou gagn gidans. Pran sa bann desizion la, kan? Aster la mem. Nou deza dan enn mwa sakre. Kan nou pran desizion sinser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ed nou. Nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou pran bann bon desizion, travers lane ki devan nou, dan so lobeisans. Nou pa pe dir ki nou pa pou fer erer, me a sak fwa ki nou tonbe, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.